ni Kilungu cha Ndeto Mbange na Rafael Mwetu. Kilungu cha Ndeto Mbange umundi ni ulua atungi ma akamba maindieko. Atungi ma akamba, atungi mambathi ona metino na ingi mbingi. Atungi alamai nguli ni nene atungi ma inengo sia akamba. Utungi wenyu waiwandaya kumatene wewe kaanginya ni asumbi atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Atungi Ndeto Mbui athani maundu ndongoi sia akamba ila sia nena ndeto sia ulilikanawa chifu kivoi wa mwendwa mwathani sio Kimau atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Kila vandu kwa indongoi na neni mukuli Mombasa meta wa malenga akamba meta wa atumia mandaya ala mekala thome atumia maakamba ala maisie valave atumia ndeto siethuka. Atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Ndeto sia wina utungi ni sia masia akiliko. Ndeto sia mukamba ni sia kaana kusubia mbai. Ndeto hii si muyo muno matuni mamwithukisya. Atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Atungi ni manenga wendaya maakamba aswaili ona masungu. Nasoma mabukuni miaka miongo kenda mibituku kwai aneni na athimi mandeto ni masinda na kunena ndeto sia ui atumia namo ni masikia kithimini. Atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Alimo maki Swahili, alimo maki Sungu, ona maki kamba, atumia alameko aume onaka. Tunenge indeto ilanzau sia ui kwa luka ila tukwelewa. Atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Ndiyo soma ndeto hii kwa ngulu ona nikulia kwa ndaya nundo alimo maki Swahili Kisungu ona kikamba ni atongoi. Utungi wenyu ni wakumi swangovia. Atungi mama saku, atungi makitui, atungi mama kuweni. Atungi mukuli na aneni mandaya maakamba maindieko. Nenda kuminukililia wasia wako withi weta wathi museo matuni maatungi na mamwithukisya. Utungi wa Ndeto Mbui ti usindani indi ni kwa kambai na kwa kanthi ni kana maundu methwe memaseo. Kisuani wenda Mombasa kiwuni misini kana nduani ndeto iseuvwe. Atungi mukuli na neni menda ya maakamba maindieko. Utungi tiusu ni wewa mutungi waku Rafael Mwetu. Isuani yone siakwa nina kutungia mistali imwe ili itatu inya itano thanthatu muonza nyanya ona kenda indi na kutia 10 nikana wongelele ndeto siaku sia ui. Atungi mukuli na neni manda ya maakamba maindieko. Kilungu cha Ndeto Mbange na Rafael Mwetu.